Magega y'omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto gokora etaaro yaye y'amatuko ane ase orogongo rwa Gusii ase okoreta ase akorerete ensemo y'ebunge ya Bonchari, nigo oyokorigia ekerogo ki'obobunge ime y'ensemo y'ebunge ya Bonchari omonyekani buna nere Jonah Onkendi amoakeire omorai bw'ense Daktari William Samoei Ruto mbuya mono ase ase moakeire na mbuya mono ase etaaro yaye eyio yaretete amagenderero amaya egati yabo Obwagachi bw'egetii gie chindege ase ensemo ya Suneka, ekio giatenenire ase egeka egetambe. Mbuya mono sana, inche ase amarieta Jonah Onkendi Ondieki, mono mono manyete manyekante buna Onkendi Jonah bw'Ondieki, inche nigo nkoboria ekerogo kia obojumbe kia Bonchari, igo onde econstituency yane ya Bonchari, noo nkoboria korwa. Ritang'ani ndete goteba ng'a mbuya mono sana ase omonene bw'ense, Ase ogwancha gokora etaaro yaye ase chikaunti chia Nyamira na Kisii, ase ogocha koreta amagenderero aria agende gokora ase ense yaito ya Kenya ase orogongo rwa Kisii. Abwo na 95 billion amagenderero ayio namagenderero amanene sana. Bono intwe korwa ase orogongo rwa Bonchari nomogoko sana, nonye ntwanyorete mange mono buna abange banyorire especially econstituency ya South Mugirango na abanto ba Kitutu North, ase eng'encho konya bare amo nere mono naende bachaki gosikia. Ase biria ebike twaranyore buna bono egetii giaito gie chindege kiabeire amatuko amange, igo nokorwa esiasa amatuko amange, eraundi eye twamotebetie ng'a goika egetii ekia gekore. Ekero twange State House December, ne etimu korwa Gusii ya abajumbe, eye natebetie omonene bwense ng'a egetii eke otagekoretie, nabo erabe akong'u sana gocha koboria chikura ekero konya giatebiwa ng'a kiabeire decommissioned, yaani giatenenigwe nkeba. Ase obong'aini bwaye wisdom yaye, Akabeka ng'a bakare uchunguzi abanto baria ba Kenya Civil Aviation Authority na Kenya Airports Authority, egetii ekio bono mbakebegete chimilioni mia tano gose enusu ebilion. Abwo ase giachakire buna togokwana iga. Egetii ekio nkiabwa kiange chimi chimita mia tisa na hamsini, nge chikare chikoba 1.5 kilometres, abwo ase endege ende yonsi eragwe ya kimataifa. Igo bono ngochia koba ekero airport kabisa. Abwo ngotebia abanto baminto bare bokeire iga aria, baria bacha gosukigwa kidogo, basukigwe, abanche basukigwe eng'encho eyio ase eng'encho ase compulsory acquisition, naende banyore compensation etakeire, gose koiranerigwa chibesa chiria chiisaine amaremo ayio abo, erinde basuke, torosie egento ekio gekonye esuneka yaito, rinde ebe nene. Bono ekero twange esuneka, ntokwanete amang'ana amange na amagani ao ao, aya abanto baboretie abarai bande, enaboretie ng'a onye konyakana egetii gekoba. Naende bagokora chipara chire ebisona iga aria chiguru chia street chia Suneka, tonyore Suneka rende engaki egocha kor eki gekoba, tobekerwe nonye ne chiflower bare Suneka ase eng'encho chiachari chikoba, naende onye konyakana Suneka bono chikoba emunicipality. Bono egento kiabete ase rituko ria igoro riogokumia, nkeri ng'a abanasiasa abange baria bagoteba ng'a ngote mba mbatagete kobora ekerogo kere ororo, nonye na oyo okaransete, ng'a bakabwatana bonsi pi, korwania Okendi John Bondieki. Bakareta chiguni, bakareta aba bakaaka abanto chibesa, ng'a erinde baogere John Ondieki ng'a takwana ase omosio o president. Bono nkoboria ng'aki, ngento ki eke baoboete mono barore mbwate inche, ntarasoa nokerogo eke. Ntete kobatebia iga, abanchari baitabire ng'a mbwate riteng'u ase riasarekeire, egasi inde, nonya tigwaka omosara, ekero omogaka oria nabwenerete koba iga aria. Ekero omojumbe bwa ase aiga, tari ng'a ase eng'encho tari go support president ng'a tokoba oo. Goika kware koba ororo, naye omogaka omonene bw'enka eyio, erinde abageni baye gocha obaariganie. Goetera.